Тавах тӑван халӑха ҫапла пуҫтарӑннӑшӑн эпир Сӗнтӗрвӑрри енӗ уявне ирттеретпӗр. Пирӗн уяв ырра пултӑр, ҫынсем кӑмӑллӑ пулччӑр. Мы не зря собрали здесь Чебоксарах, чтобы между Марпосадом и жителями города Чебоксар, которые здесь они живут, чтобы у нас были хорошие, добрые отношения между нами и ими. Район тӑрӑшать, ытти районсем хушшинче йӗркеллӗ вырӑнта, малта пыма, промышленноҫра та, ял хуҫалӑхӗнче те. Пӗлтӗр 24% ӳстернӗ пӗр промышленноҫра производство, питӗ лайӑх показатель. Спиртзавод, кабельный завод, типографи, хлебокомбинат, гвоздельный завод питӗ лайӑх ӗҫлерӗҫ. Кӑҫал та ик уйӑх хушшинче пӗлӗрпе танлаштарсассӑн 34% ӳстернӗ. Ял хуҫалӑхӗнче ӗҫсем питӗ вӑйлах тесе мухтанма ҫук. Проблемӑсем пур. Ну, ҫав вӑхӑтрах хӑмла енӗпе пирӗн ҫак хамӑн тӗп культурӑна мала аталантармалла, ҫавӑнпа тӑрӑшса ӗҫлетпӗр. Кӑҫал шухӑшсем пур лайӑхрах пулма пӗлтерекенсен. Услам мӗнле килет? Вот хӑмла пӗрремӗш ҫапла-и? Пирӗн ял хуҫалӑхӗнче услам ытларах хальхи вӑхӑтра ҫӗрулминчен килет тес пулать ӗнтӗ. Хӑмла иккӗмӗш вырӑнта тӑрать. Виҫҫӗмӗш вырӑнта ял хуҫалӑх выльӑх-чӗрлӗх какай, аш-какай, сӗт туса илессипе укҫа паракан тупӑшсемпе. Ну, ытларах район пӗлетӗр ӗнтӗ, пирӗн промышленность тытӑнать. Мӗнле ултӑ завод, ултӑ саммит трекӗсем. Ҫавӑнтанпа та вӗсемпе лайӑх ӗҫлесен, халь вӑйлансах пыраҫҫӗ вӗсем, шутлатпӑр. Бюджет... Ытти районсемпе танлаштарсан пирӗн район кайра мар-и? Хӑш енӗпе? Пӗтӗмӗшле ҫак продукци туса илни. Ну, эпир мухтанакан ҫынсем пӗр варринче. Варринче тейӗпӗр. Сӗнтӗрвӑрри тӗнче варринче. Сӗнтӗрвӑрри тӗнче варри эпир никама та ни кая хӑварса, ни мала тӗксе ярасшӑн мар. Эпир варринче. Сӗнтӗрвӑрри районӗ, Марпосад районӗ вӑл Чӑваш Республикин варринче вырнаҫнӑ, Атӑл хӗрринче. И ӗмӗр пӑхсассӑн, историне пӑхсассӑн та Сӗнтӗрвӑрри районӗнчен тухнӑ паллӑ ҫынсем нумай. Ну, калӑпӑр, ӗлӗкех вӗт пирӗн чаплӑ поэт, Арҫури поэма авторӗ Михаил Федоров кунта, пирӗн районта ҫуралса ӳснӗ, Хурапха ялӗнче. Унтан Петр Осипов драматург. Вот хальхи вӑхӑтра та пирӗн вот Любовь Мартьянова поэтесса, Любовь Мартьянова поэтесса, паллӑ поэт. Хамӑр Любовь Васильевна районӗнчен Карапаш ялӗнче ҫуралнӑ, ҫуралса ӳснӗ. Тата пирӗн Альберт Канаша та манса хӑварма юрамасть. Питӗ хӗрӳллӗ поэтчӗ, ҫамрӑклах вилчӗ вӑл. Альберт Канаш поэт, Октябрьски районӗнче ҫуралса ӳснӗскер. Чӑнах та ӗнтӗ, пӗр енчен вот хамӑр района калас пулсассӑн, пире ҫыракан ҫынсене пулӑшмасӑр хӑвармасть. Ӑҫта кайсассӑн та, ӑҫта чӗнсессӗн те вӗсем пире яланах-яланах пулӑшса тӑраҫҫӗ. Паян та ҫакӑнта килсессӗн те чи малтан, чи малтанах тенӗ пек тӳрех кӗнекесене куратпӑр. Пире ҫакӑнта та манса хӑварман. Мӗнле калас, район пуҫлӑхӗсене те пурне те пурне те ӑшӑ сӑмах салам калас килет, ӑшӑ сӑмах калас килет. Кӑмӑлӑрсем аван паян. Кӑмӑлӑрсем аван. Кӑмӑлсем аван. Студентка пулнӑскер. Хӑть мӗнле каласассӑн та ҫакӑнта килтӗм те чун ирӗксӗрех хӑйне май савӑнса карӗ. Урамра куратпӑр эпир, ҫавах та сывлӑх сунса иртсе кайӑпӑр. Кунта килсессӗн пӗрне-пӗри курмах килнӗ пек туйӑнать, савӑнас килет. Вӑт телейрен те телей туятпа хамахам. Эй, хамӑр ен, сан уҫӑ сывлӑшу сывлӑмланса ӳкет те ҫӗр ҫине чечекленет вара. Ӳкет пӗр вӑрӑ, пӗр вӑрӑран тата пин 100 000 вӑрӑ чечекленет Сӗнтӗрвӑрри. Ӳсет, ӳсет Сӗнтӗрвӑрри. Уй-хирӗнче тырри-пулли, ак Атӑл, Атӑл, пулли тата пулли. Ши шӑхӑрать, ши карӑм, пи карӑм шӑхӑрать хӑмли. Алран алла куҫать сӑра курки. Ентешӗмсем, чӑнах чи кӑмӑлли. Сӑнӗсенче телей кул. Мне приятно видеть моих близких товарищей. Ибо только благодаря общению с людьми близкими, общению с людьми трудовыми, общению с людьми гуманитарных профессий, мы как